akorde kende gose siasa gendrete kubata inze ase mitandao gose abantu bandete komochani boire bentro jo murai bwense rata na tariko chi otegerera siasa na gendrere umurai bo mu basimiura umoja Raila Odinga otebrena oika esava eigorwe gose asokia machibu yechikora jiri cha 2022 na magdora jukwana semambi yaboniga ikogendera kutobwati kaba mona into nyora nabo totomera uchumbe ya wetera senamba yera seskini yora abo bagona bo tobwati asensemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boga asensemo ya YouTube na bo tonyora Ndizi TV News likuba ndindi etaka kino kange gase ndore na kitu akwanira mangana siasa na magendro ase ense ya ito ya Kenya ogendera kutobwati atomo kutobwati ene Ndizi TV bansuma usi eganda tukore biro ngiya baganira bana ribaga baramenyekana ingotona barabo ase studio kiromonda kwane na anda to tebina ki mirimo ya koraniriye na ninga ki amauto tena ki aroje siasa ke konende baramenyekana na baraboningo karango ja kurwa soko kwane wokobe moina alia kabisa sana asante sana eno kubona mate to tebi mwanju munena ningo kurariye kamera mwanya getinga asebwa betamu akirebuya asa marie tangoro kwano kumaranga umurai w'abasaye inje no munya biasara bike yani bali bakwaso bakoroko lakini tali azereri aruto inje no munya biasara omwana biasara bali bakogendera bakwerigeria kurwa yumete gusinto bwate geto kurwa Kisii County nyari bari chache mbya kabisa ko mwanju muri kwegure tori na enoku maranga kurwa semeria nyari bari chache no musare youth leader ajo todaina abasaya barabungi bakorire asensemo ya siasa ngo kabare bamujiguna gutume kubare bobe najo todabya asengera ya bene toja asensemo ya negatiana ere araruta mboto dire bone kamereri Chamaliza nenkoro kwa bena ni Nyamwaro igondo mo director corporate communications aseke ombege koro kwa Juhudi Africa program igo nkorwa bogetutu cha North constituency no nkorwa ase kinyaruge koro kwa Nyaboroba Abia kabisa kwegure na nde turi na Nyamwaro agara nere no ara studio koro nsemeri ya kitutu Nyaboroba bona mangatora chuko kwa nasimambia boniga bona medina mukora kwa ni mwanju muri mwa badeina ngakibu akire Nonto janga muke kabisa no kubona kora kwa ni mwanju kabisa rabako jo abantu bari bakoriredi abasaya na banga bakoriredi mambe yabone biamono morali mwanya getinge Gusii yaito nebwate chi challenge nyinge ngora ngia semore bwakire buya abari bakondeke bago bachire na bari batugurigereretie motorigereretie agera magendeke bachinza chino chigoika Gusii bono igantu bwa challenge nyingo murakera embura teyo chinyeni chiabere shida na mache lakini abarai baito tukubakira mbia mono konya kubika bare mikakati ama tukamaega mache takabere Kisii County asama chinga kibune chiga tukubakira mbia mono leadership weronga mache bono egaro igo mwanya getinge gendra ne PDA ino mo Gusii ne getinginye kengaini igana rite kwerigeri na ndabwate PD mbia mono gendra igo no mokyo Nyamwaro barokora kwa ni bona abantu kabisa ri kwa introduction bona boko bakwani kabisa kana ko ire daike mbia mono abantu baminta banchu baminto bonse pi Kenya ngima Gusii mpaka bari diaspora aba Gusii baito mokoboka mambia mwerigeria na ende elinde mwarete gintunka Egonte kuira nilingambia mono ase baria batutegererete ande batuligeretie Ndizi TV ande kuira nilia oyo minto makoli ne team asogo twali bageriria bene elinde tonyare gosemania ekiagera na nyene biblia kale gotebe gitabo gyose inye sana mo n'abantu bane basirire ase ngenjo yo kuburubo ngaini manya goteba rinde nga bono genda ase obugima bwaye bwanya sai atobo ngaini otwachira igakoriyo bungaini borororo tali competition utatigo bungaini na nainu moto semi to semani twins ondeta iyo umanyeta mangana yensei nabo igonga umuntu takomenyere bweka ngosabanga togendere kubwaterana uno mu Gusii na tokoromukia uri tubwate utamba sokoria gokinia chinka cheito ukinegesa kugeito na koleta magendero mbia mono buya kabisa bano ba core introduction yengi ya kabisa simambi ya boni wantu to asoira seke minano kirit ko rero kirongo babori siasa negendrede gose bado ose bantu asoira magenda ose siasa negendrede asorgongo rwa Gusii usasa nzito ya Kenya njakere neno na magendra ro gose siasa negendrede as a national government again to arare kenge siasa amagendro gara make
no na bintu biria omosike William Ruto president ito yatebete ngase matuko emia yemo ebintu bire peski biri ose biri byokogani mono binyore byakeira amaguri go bigenderete komenta siasa nere buchete naragwama ngoyo koreteke ngoyo utakira go ngoyo utakira gokora rweke igo toroche nga siasa ni gebuchete kubwa amagendero igo korengana na siasa nere bwatete meriko bwa amagendero siasa igo yabucha mono morari kubwa amagendero Nyamwaro na kioro jae siasa ere gosa amagendero achagiro koru ekarotro jabarai baba iro bisi ange matuke miemo na gweta morari ya makori asobogima bwa mwanya bantu egento korokanga economies and politics kende nkeyo kira korekane na nyumba mwao ngwanye siasa tiyo igo ebintebi igo bigoche byonsi byabwatiraniwo siasa n'amagenderero igo siasa kero korigereria both sides as a national government and korigereria county government siasa igegenderete n'amagendero gagenderete ekiagera bintebi mbiri gotigana byonsi goika bibwatirane egere bisegitane ngwanye Raila Odinga ta koimoka aso ebuna agenderete opposition yaye botambe igo ta konyara go check na oversight sitting president egera arete amagendero igo bono gotebana siasa nere koreta magendero na magendero ragocha na siasa yes igo goika siasa yako magendero makwenda enoku Raila twarana Raila na endete komo je serikali anekra usingerana na bwete chikura cha 2022 igo na gotana siasa na gendere ngakiura kwa ningane Raila gusingera gotana na bwete chikura cha 2022 ngotebe kanere nga Raila na bugate esababu ya bene yogo tebanga na bwete chikura ntuko nyara gotanga na bwete stabwete asengenjo chisaba ale chikura chibweta nchianya ko iguru ngo chiasa betu chiboru saba te anya ko iguru so ntuna abarigereri anda bamenyi ba Kenya ebyo nto biroje Raila buno mo otekirie position yaye bune kiongozi ya upinzani bose yo murengo uri gupinga serikali na bwate right yogo tebanga ekeiga neke ngera korekana korengana ne serikali eriero nere na bwate right yogo tebanga na bwete chikura asenge njari ase chikura chiare gweta sari tacheti gotuburu aroro kanenga na bwete gostabweti ingongo se bingo sirore buna chisaba jigorwe chisaba mbuye muraibwa upinzani ago tanga tiga igorerwa erorereke enyamware kerto kwa nengane inga kioro jae Raila gera gote na bwete chikura igo bono siasa gendrete osinkieke akorenga na nyamwaro in developed democracies yani ase obosibole bwakinire ase chiense tomenyete ebintu mbire bikorokwa nga confidentiality ase serikali ose secrecy ase serikali ebintu mbire orasugume bikorekane ebintu mbire orasugume bikorekane serikali nebwate ebintu buna bikorokwa documents chikorokwa classified information yete bwanti gocha se public so ekero omweshimiwa Raila Odinga abwete chikura nigo yatangaze twe nga Ruto oirire chikura ali Bomas igo narengeretie nga lichinga kichiria cyumuriro neribirira liria angana lyo Raila atajetense atebye koti nga bono compel egento gekoro kwa IBC iguri chisafa igo aseboni gukwanira nga Raila gukwanira nga chisaba chigorwe it's too late ekiagara chinga kichiachire president yabere sworn in ochakire gotara ensengima ochakire gukwana nabantu koleto bwa mate no bomo asomo Kenya na kuba bekiro gusigita gwo koleta magendero so Raila angabono egenta gukora no gotosemia igoro ya BBI eliare koleta elia tigirite magega igo korengana na chisaba jigoru go say too late for asiraira Raila na endrete ne mekutano ya gweta ritikure ona lenga sensema ya Busia na Robert go jase county ya Kisii lakini baadaye basukiri yake emekutano yeye ni faida ya Kenya usini faida ya Raila kolengana naye enoko eliogirindo lyonsi lyo upinzani ase serikali ende yonsi kugamba igere faida yo mwananchi oyonse Raila bono iga aenda ikaranze bwoye
naisa negete asukubugima bwaye nande nechi onyore ng'ana omonto ore kiwango kerikie ogubonye tubugima bwa igoro na bakunyara gwa afford lakini ekera onya gwake geturi oseriogia ase serikali ere kugamba serikali eri ngokorera ebinto egerekeri ono obugima bwororobera omwananchi ori onse so igere faida gosobu ya so mwananchi ori onse ekerora ira gotanga nchu tukwanirane tuburani ng'a serikali yatokoreire kerito yaba yato promise so igere faida ya omwananchi ori onse gento nkio twarorera ira benefit tari andi sheki arangeri tari abantu baye tari mwana oye tari muswati mwabo orangeri wa appointment no mwananchi ori onse akuburi ng'a amagori ebinto aira nense ebinto serikali ya promise tirakora igombi yagendere kirali cyaye consultation imbi yagenderete Nyamwaro ira niringane ri osina nga ki omajorera ira ankoro majorera sime kutano yaye chindiko mashiraira asime kutano yaye naende ngotebie mwana omintonga inga na kwandire igore ya cover state government ina ere mirimo ya Raila egento koboria Raila nkiringa ki ekerage endereta manganaye gosugume serikali ringana nare koinyora eria endugu yane yakwana nga Raila tari andishiki asoire egera benefit ostari mwana oye urangerigwe aiwemere mondete kumoinyoriga nga Winnie Odinga nerobo mutangani ase abakurende baria baba na siasa babekwase eala parliament iki akikerekene igotogo siekero tebenga Raila tarakora lakini abu kero tokora kona Winnie Odinga nerno mo Kenya na bonyo nere bwirwanire terebyo komonyene ntomoji Winnie konyore kero gisalia yo Raila ndiko moimoji siasa igekorokwa nga ekere siasa ero asengenjia chifaida na interest ondeta iyo ase Kenya yaitu igongo batebyo moraria ondeta iyo nonye no yo ase Kenya yaitu ore rwanerere egera nyore kirugo nyonye ndiye ari kwerwanera angaraira bwerwanera ironyorere kirugo kia presidency so that is why politics igebwate tokurunga influence kwa iwuri lakini na kiokora na yate ajisaba jigoru Raila na mineti na naire jigura lakini mono gatika ende nimekutana korenga naye amoje serikali yes agendere emekutana tali amoje serikali a oversight e serikali oversight no ko amangana nara abere moraria oko oversight no komoche oko oversight no kwanera igoreya ningi gebwenere to korwa direri na ingo na ngenchuki na gagiki so asebono buna Kisii Raila tabwanti gocha Kisii ekiagara ase protocol traditions ebimira nebe itamaduni byaitu toira ne buna mwanya bantu turatika siasa Raila na agenda Luo Nyanza chi counties nyinye akagenda akarangeria abarai bororo akababeka buya akabatebinga ki bono inwe mutwara maskani mochamo murike ebimuganeti mokorerwe bagakora akaba freedom akaba time tachieti gokora mbekutano korangana tata gitaje tatagitia no kwa greka ngo kadoro ninga dinga ne ari kwa diretire enogu Raila na robereti gocha Gusii egocha kwae na bwata komocha konde wansi gocha Gusii murai ubinzani musikira Amolo Odinga abwanere tache Kisii kuru kare kuru igoro iganyorire asengenjo Kisii igano harusi chikura chinyinge natakire asa abantu abwanere tukwegerera obugima bwa migire mono n'abantu ba Kisii so Raila Amolo Odinga na abwanere tukwarigani na masikani akore consultation aje tali amandamano Raila tararoroka naga gukora amandamano ndonsi yagotanga nju tukwanira ne consultation ega tutikare tabu enoku murai bwense na robereri gocha yo coming ya majo ingota gere gotangana upinsani takere tangane goseno murai bwense tumaye gocha se Nyamwaro korengana na inje upinzani njata kire tangane erwa maramizi aliye serikali etarakora ekere kiongozi gosomura ibwenza go chigocha address chikonsani ose maramizi ya so ekere gotanga umura ibwenza achiche akeru chinkobi atogibu because no mukami nkwanyero kagocha yo mfanyikazi yoye asoke mondo tayo gochikomokuisho ninga omosike umura ibwense kento gwa to promise ti asa matukomia moja turato korera
iga gwakero chinkobi aiterwe mbori agwa mbia Raila atangane kurengana naye anyandi ye ngoko bwa umusikira ira gumpinzani ale gocha bakwane n'abananchi mbia kabisa bona nande bararamike president ke goche bayi mbia kabisa bona nande kujiru kontena Raila nero monogari bomo Gusii gabongo jitoro ikote gatura ikasi Nyamwaro Raila atangane osumura ibwensa atangane Nyamwaro Telibuya omanyete ekirokia oborais notasiko muntu sikekirokia Raila tachieti Luo Nyanza tachieti Busia agenda Siaya agenda Kisumu agenda Mabei agenda Migori kogenda kubaete binga na achire kubarwanirira bone bange ekero tokogenda ekero president yegocha gocha mumuburi ebintu ebi tachieti ororo igo igere mamincha neringana lyo mwana obinta gukwana ngaki nga Raila atakeira ache Gusii egera acha sigeto mu Gusii ache kuburi ebintu byakoreki bitakeiro mu Gusii anyore libori ngaki inki atachire terende aroro ntobwate gento yokurunga freedom of expression freedom of association article 33 ya constitution ondete yogokani Raila tagendons oino morai oturwanereire enseye twanyorero bosiburo borero tuikaranseretega we thank him lakini korengana negetamaduni gyogochika ekerogie president yabangire for 2 months gocha Gusii erinde na intwache gotwa ebitoganetie amagenderero Telibuya kuburukania nga nande opposition ingo chale iko bono korengana naye tiko muraibwense atangane Raila tigati muke ntomwanjete ekero muraibwense achire makurio minto ekero muraibwense achire ekero twasangiri ngatato etie kende tiga Raila bona acha tebe ngaki omuntu oyo nabari bagagacha inki abaete kende nkei eno kungwata yabuna Raila tigaje akwane ari amba Gusii toganeti Raila no monogeri bomo Gusii usino mo Gusii otare banga buya Raila tegete goja aje okwana emejando yeito tobwat mo Gusii ne bangete na no mwana minto pana ri Nyamwarura na maito monogeri bomo Gusii nande nero orenga ase umoyega ori boko ni story mo monogeri bomo Gusii umusike Paul Simbara pana ri Nyamwaro na bago tokoni family nga namanyete ngomonogeri bomo Gusii Paul Simba nero orengo participate tia so ko ni store abungo ligere chibiche cho pana ri nwari ngomonogeri bomo Gusii Paul Simbara na bepatrida ya Raila Morodi so ntwaba Gusii nabantu twebangete bono aba Gusii oroje bebekira amabuya bare resolutions go jaso muraibwense no nekira goja tukwana na penalty mayo kwana nala macho kwana ni abuna ka insult Simba na ndaje takarworo oroje aba Gusii bebangire ya bare resolutions jaso muraibwense karagoje aba Gusii bebangire abarai ba Gusii nabantu abayasana nande buna ya nyarekanete 2022 tugakora youth leadership n'abantu bakurangirani bakwana baumirana mwaroche bonsi bibakorawo na egavana ya Kisii county Paul Simbarati kurukizi county gaiga ababunge bonsi pi no mosike omoziezi wechukezeni sekiri macho bakagenda baka state house bakaira ibintu batakire bakorero mbaga asete nande mbagenderete asteyo njereteyo banyako bambako genda se president kuria magendero lakini magendero tari gotoka state house igakwanda state house ase nginjo ya cooperation uko bwaterana buya kabisa Nyamwaro amagendero gotoka state house kiara nende na boranyore na ekroto kwana na boranyore na yoroje na magendero gotoka state house oyo tebire na Raila nanda akwanithira magendero tari gotoka state house magendero gotoka state house nande nkoirorera ngaki onde wensi yoro muraibwense ekero moko mubwatisia amagendero onsi pi state house yakuru ekiagera nerote nenerete ki department yawa ebe ne para tutagete oika achate waki abagusimba sabete para basabire para umugambi mategale in office through politics gosa siasa igobono ekero nabwate gepindi kenda goche kurigia chikura ekera barai bagenda state house telia magoso mbuya bagenda kuburiria omugusii ninki akoyewa so finally ekero arange bagenda state house omorai oika aba promise ko state house ngaki na kwandire nechi waziri echinechi na arode chibeze nchiro tigatakoreki tigabona to bwaterane to chitoleta magenderayo buya kabisa mbi mono mwaje monde karudanda te kwana mangana Siasa N'Amagenderero eno nyaroja magendero abairo sin Siasa N'Amagenderero bayona kubona ahiroje na ngota kere utangana rokongo rwa Gusii ngota kere gocha
Gusii omotang'ani irairo takera tang'ane gocha Gusii gose no morai bwense utakira tang'ana engakiyeiga eno kungotebune kamera yao bono onyerende kabisa nerogorigeri kabisa ende twena kina abantu bakonyorera senjera yabene kabisa umwanju muri nabo totomera ebirengera byao wetera sina mbere skini ya gorabo wetera sense mu mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sense ya YouTube na batonyora Ndizi TV News to daina ahuro genera iro takero tangana asorongora Gusii karo morai bwense aro bereti uso morai bwense na batangana raira maiko ende utoma uchumbe yao wetera sina namba iyo nagotebiri tumenye korona abaraya bange bakwanire anene keresa gasagaya machikorekana na ya korekana somo wasiri boborendi oyo kabiro borendi bwaime Fred Matiang'i no Gusii abantu bakwanda bange no Gusii basokira bane bakomochi Matiang'i ngakitura kwanne ngane no edisi ekendete gochungusa ke ngakitura kwanne ngane Gusii nande akari gweitera tojakirase eno kutuma goja sinyamwaro ngana ya Matiang'i akeo omosike waziri Fred Matiang'i no muntu sabe serikali biya ase miaka 10 beto kire doketia etu tuchakire kuru ICT gusare sobo obukwaniri bune yetore igakorete biya nero orete tebinte bya digital rero una turiga nero change tebinte akagenda sensema ya masomo omosike waziri Fred Matiang'i agakora biya agakeyo bwiri kenga akabusiria ase education sector obaga ali ase interior ministry asoborendi bwaime agakorega asingi yakegima naone chibunduki chiria gutoka sama goko y'abantu igorari no tistani akagenda ero mwanya na kurara matuka atatu gwachiri mari zabitiro gorari agachisiri bo abanyana bagasarenda bagataya tugatire twete kumenya no morende omuntu buno oyo no muntu urisabeti amasikania yayo gusobwana tenga kanga omuntu nakeru ase chinse chidevelop omuntu are gokorerwe sere akirumbu ya mono gwatokonya sigasie kwaetu omosike Matiang'i tukondio abe atabetero oyo me appointment authority oyo renge president akabaroyo nanda akamusavu na yabwenerete because the president nere goko emirimo okorera abananchi lakini obwanete ko baroyo gochi appointing authority so ese bintu birituaro rabuno mu Gusii ntwichana nga omuntu no bwanera to sabu ense yagoiga oberoyo obe patriotic nando gocha gokorera bikona binebi kurusi buchiango abegitiriana so mu Gusii na konde mu gentukeri ase tayo mu Gusii arorokanete ka go celebrate tatiga abana bakembare bachoru kero kende umuntu nabakorengere nenda yaye utige birengere burungi abana bagembara byabo bale bachoru ngwabarora ngo barore mitandao kwarocha abasa abakebakei gotari bange bago celebrate bakorika chimessage lakini oise korigereria no ase mitandao bari korika abande babakaneti bakabatebitiga esike sikomo waziri oito noene ase echimaki chiri atigete kiziga noena performance ye chukeze ni kwarora na asabe kirere tokoboko igo matunda ya waziri Matiang'i na rotogendete konya go buye kabisa nyamaro ngakira kwanenga ne yo ekero jabana siasa igoro yengane ye ya omwasiri mokoro ito Matiang'i na demete koba na omwaziri Matiang'i engaki twabwate eba election bonchari twabwate libirira linene sana ase eba election yelia ekero umweshimiwa oroyo kasirete na nyorete opportunity goikera umweshimiwa waziri Matiang'i litanga ningo moire limbi ya mono ase ngenjio kwerwa okore mirimo no bung'aini ne chinguru ase chi department ibere ya korende ya education ne ya interior na debeti Matiang'i egentekemo and I want to go on record nga omweshimiwa Matiang'i netakeire webeke buya orende obugambi bore Gusii ekiagara ringana ndire twacharuka igoro yomonogeri bo mu Gusii kwa boringo monogeri bo mu Gusii ningoro mogeri bo mu Gusii eraila guse ningo wono engakiringa matebia ekera tubwate kero bo no mu Gusii kerekene na igoro pi kyobo waziri usobo PS asense omondo yu igagotema kobekwa kababuna nere uri riso liaito na gisa kukende gionse
ntwabegete omosike simbarati buno muno gibwo mugusi ekiagara twatagete rigo kore gento ko transition ye siasa lakini ekero engakieria gondete kuba omwenge ngotebanga ngatebia omwaziri Matiang'i ebeke buya no mugusi ngochore gusiria masikani ao no mugusi ingyo ngete gotebona igonde ngere tigoteba iga Matiang'i akeraru etemeremo yo mwaziri yo akorete onyore rokola umigo mono sana ekiagera toise kuboria egotogo bagusia kuboringa abantu barengarika usi abasigari mbarenga promote gochichirangi chinene atararu obisi ekina kimineti gokwana nekyo mwario ngotebanga ki Matiang'i buna bonegete mwate batenga ngobeire rated nino mo wakachibiche mo kominyoka gwangu mwate bya bantu ngenzi ya serikali na arigirie biche no ena yemo yabasigari bachete ko radio Matiang'i teyo yakoborire igobono ayekero enok ekero koreti asobo korore ba Matiang'i ekero komo ikomi ase ikomi ire kokoma kianda ase ikomi ekero koreti Matiang'i asobo korore ba ekero wadena basigari mbayo rang sinjio ire kokoma asengenjia airete kwerende buya ministry ya asobo koreri bwaye buri bwaigoro na bonko moisa tasiko asobo koreri bwaye abukano jote yaba na injingi gyardo kama isa kerwa der banyimba ibine birengera byao bana karonte kata siringani rio monogedi bomo Gusii ndubate Matiang'i ndubate machogu ndubate na simbarati kera machogu Matiang'i ndoko morushiki ana bomo wasiri ingo korengana naye urabo monogedi bomo Gusii osoro monogedi bomo Gusii kera mwadene ngwana ngasi simba transition yabe robert mugavana na no ndene ngonte biar ay korengana naye ngore monogedi bomo Gusii boniga ndubate Matiang'i ndubate machogu ndubate na simbarati na nyaribu ase Gusii bono ntobwati tokonyara ku divine ngore akini njengo base argument yanenga omuntu bono oro mukwaneri bo Gusii ekiagara nero gwikire binte binge iguru no musike CS Machogu uyore sitting cabinet secretary ne korengana naye no chikonte ya resoneri watebire saria wikaransaria gwate Simba kakisimba ngo ikaransaria ngande Simba igotwa maretete kobo monogeri ekiagera vacuum yari ngoro bono teyo korengana naye enok ngotakire kobo monogeri bomo Gusii boniga ora atubugodi no ngo Nairobi bujaigo omosike simbarati tayo takire koba nerore buna uyo muntu Nyamwaro ba moini story nari tukanjira na cross the board tukanjira no mu Gusii bwensi Kisii county na Gusii na Nyamira nga maene omo muroyo boro simbarati neba karo mo kase miaka na isanire kurweri nande nturatwara event yende gose kikae kwende cyo goikaranza to install spokesperson yende mbono liore turabange na Nyamwaro ante binga ntugoza kogenda igomba Nyamwaro wadengana ko yateba Nyamwaro wadengana bono iga uria begete ntigaraba twa event yakore kana tekikawe yakore kana oyo mindo makoro asemo gasoigoro abantu baroje to Nyamwaro na akaroto bwate organization Ndizi TV ngoro murai inki bire responsibilities chio murai yunjire chi chitabweka ne chiao ne chio yonde simbara tiboniga taliyo monogeri bo Gusii ngonye ndiyare ngo monogeri bo Gusii angaga bwateranete ne president kobanga koleta N'Amagenderero ekera gocha tali kobanga koleta Raila gocha gokora emekutano yokuburia interest chia Raila Odinga koiguru wechisa buya kabisa tiganda somo SMS bireisha tugaiga atigaruta tangane atoe chibesa tugore obwoyo Raila kagoja anyore mogondo tokare gosimega Denisi oresi kurwa itelesi inobode nabori rutu mukaya tena chinga kichia Raila cherire ejine jinga gi jiaruto ngakiata tebeti abantu basobo bamwa mbaenda kumwarigani William Musa umalengaya matongezi diebo jogembo ikoba road injeni gondo Raila tigatangane goja Kisii ebine birengere byaye ride nyaboke ateana Raila tigatangane ekiagera nere okogosa ruto otwa ebinto rora bunekera gosete omorayo mokoro urkenyata ngaki bogere emesete kubwa Gusii intwa Gusii niko tubwa deribero tugonya komochi abarai barure obisi
saino ya nyora na korodi nara kuna Victor Mukaya atena wakire bya Ndizi TV kwana lya bagani ase studio lakini yarokana mno yomo ni gale Kenya kwanza ligete Kenya kwisa lakini Kenya kwanza no yonde ni gale Azimio bono ngaki toranyarane tiga bonsi basigikanie mbuya kabisa bine birengere kiro monda koru gaiga kevanya libo good morning no arime yomrobere keva ate akurujinza majabo basi nya bonya kama esani katoliki adi mwisho kama kawa Vincent Vizerei out am Vincent Ombesa Korobototo mark me present watching live when Sakia Chumatado Smoro King Kangina that tuned in from smallest Kangina adena tuned in from many bodies Zadimia and Saki family Biamano amaiga yo aikire mwajumuriga ndauta maujumbe karongo boletina ayoro jena raira tanga noro kongorwa Gusii umuraibu ensataraje usino umuraibu ensotakiri gutangana ndauta maujumbe jeno wana anjiroje se studio ingobono nyabwano ndasore ngoina torase county siga ingobono utakire kora aba Gusii oji state house no mwate amagendero tayo mayakwenda se eno omondo wende kora tali wende kora oyo omurai ogendrete kora omugusii oji state house nesekiri machoko na want to go on record inche tindi ase balia batategerete je tindi Kenya kwanza nje no mwana harakati okoligereria amangana both sides kura yane na Raila Odinga lakini muntu onde kwanzi obwate birengera libikiranete ekere serikali yabeire nayo ogonchoka kwagendo siezi machogu nerole angene president nere uturangeria bombers of Kenya buna professionals na leaders abarai Gusii bonsi bali batu achie tororo ekitu ariko banga ngakie president yegocha Gusii tokarua maoni ninki na inkito tagete muno mu Gusii ekiagara nero gwikera president egere tonyore gintu nero gwikera president simbarati ta konyara koba omonogerita konyara gutuira state house kiagara amangana arona mange mbia mano ay korengana nae keroto ninganeri ngora atuire assisted house rendo jikorre basu majogu nero atuire korengana noyo nae nkwira nirinde kyo lakini mura nataka mentere iga oyo tebire garu mwana harakati lakini mwana harakati bwa serikali ndonya komanyanga chi serikali ngotwarira bana harakati gotari mwana harakati lakini okanira otebire renkati mwana inje taibanya mwaru igate baru mwana harakati lakini urase serikali so mbuya ko bomutegera liyo muya nchendo mwana harakati waigule igonde asaba na inchi oligereria mangana nsipingo kora injengo machinde serikali ngo machinde opposition ekiagara egento tokubwati neri chiko ne katiba inki katiba egoteba boniga ninki richiko ligoteba boniga ninki abantu baitu bagoteba ayino mwana harakati mbia kabisa bono gendera digana na mwana harakati omonto ogenderate gotwarigani gotoira gochia somora as state house as president ikiagenderate no omugabana sibara ochorire n'abantu ang'echiri buchimisatu taratiga counterpart yawe so omugwaziri omufanyikazi bwe president taramutiga the consorti ukwana bari babura ninga waziri ngikira abo abantu baitu baranyo unabona nkwarora egento kiata kire wetere ministry of education they are cooperating ukwana bari na waziri macho na governor bigase the process negase president kawa authorize SCS waziri machogu nga egente kigaba nate baba Gusii batagete mokorere na ndenge gase te kokoro so umuntu torocho ogasete koira abantu baito gocha nyena ze president no mosike Paul Simbarati korana naye egente gwagenjerani that is totally a lie and matendo tageti kwana togo kyomuntu ngonda gete kobo mwere nto kwana zingi njio kokia ba Simbarati tajeti azo mukutano tu abwate bombers of Kenya abo asitwale ko banga twensi kero muntu kurwa maoni bonanga kie president ego Gusii na ndengi togo saba ndo ibwana ini number 2 omugaba natabogoleti abajumbe ba Gusii abaire state house igarengo yo mobo as bali babogoletu kogenda state house wetera zimacho omweshimiwa machogu akabaira kire ministry
akabeka omweshimiwa Simbarati buno yomo bwabarai bagusii akabara gochia chi department awao igo machogunere basubon machogunere bazu igendongere mukwana machogunere ebazunere tubwate nero ratubuli nande nere tukumubuli ngaki machogu ekerore yangene president ta tubaisa gutotiga tusire tubaisa gutotiga ntonyora kende buneri jimu yaeta tutanyora kende gionzi busi we did not get absolutely anything asobura iwo Uhuru Kenyatta kende nkeyo turatebe turi yakirege kuba na matiangi arengorora twakorete except kolonji BBI na just that look at bara yaito ya kurende ya kugenda keroka very pathetic ngofereti omweshimo waziri yo rengoro nerofereti yes ekere president igocha Gusii yararwa matuka 3 nga CS was not able otebia omo president nga egento tutagete neki igase bon ebe very clear machau Simba iga mess kero mondare ko bolinga ki omugava nanka yagenda eyine meeting yene nere bomas anga after macho nero tokorra na aliga netiwe yes ai korengana nayo mukutano wa mazi nubata matunda asomogusi mukutano wa mazi gorenge omukutano gwa ebyongozi biria bikweliri musike musike James Service ngwaye bambete 10 kare busiaria ensemo yae kurumaega uyo musani oye no arenga bana dinyamwaro kuru ensemo nyarangi political advisor na aba saibande so ntwaro cyo mukutano twanyeroja so mutandao professionals mbarengo biya mono omo sike bor Simbarati gabana Kisii county tariganiri none ken nine neken tariganiri emwaro na kwarengo mo gavana na arigatu onda te confirm hiyo na ariganetu nchebweka inche no muntu musinini invite kwetu na to invite whether asomo ske mangi na a team eli yali kwanda yokorangana hiyo utariganetu that is why abete condemned yaringa etwatomete invitation go chiase omugabano Kisii tacheti no gosaba apology takoreti no nyene message yo akaratu waruor kero muntu na ba koro kinga a message twatomeru ko ba appreciated kobo number 3 omoralia tigato bena te bato baba ene onye to tigato tebe kere kenense mobunere balance ire 100% 50-50 omweshimiwa macho omweshimiwa mangi omweshimiwa n'abaheshimiwa barengo issue yarenge gali bomas as a professionals barenga ali ninje ndomo kase kegori etu obwate chi CEO chief executive officers chi VC chi deputy VC chi chairman chi director chi parastatus issue yarego kwanerunga chi position itobwate ngwanyandiria omugabana arengega angabona twa mo structure identify aba muraba ke basomete bare Gusii professionals ama bagana arega programs injire chirega webaro kwa no mausi he was not present warari mondo tayenseye otali kweganiria egento but the program ya igaria bomas njarenge nga mangi bachire na James Ongwae bachire nga bakweligerie mirimo etwira nase enoku nango ira na turasore enoku ngakiroje ngane ikorera ngo karoroje na gavana tajetio yo atena eto invite ndurama ya tujo tipizo na eto invite gavana tajetio ari somokutano uri bwa abange babo barorokanete ngana mbali bako machachari sobora ibwaye Governor, lakini professionals barengo mpaka vice chancellors people are there mpaka banya kiongona na baroje people are there lakini abantu bakuru kwichakazi aba na siasa ebachitororo kotume ko mukutano kisiasa Governor Nyamira ne itatarengo nera
timanye tinga inkie concentration inkie birengererie focus yaberete mono inki gavana Kisii county ata bere to batari kuburi risu richiwa nkiagera tabo oyo Nyamira batari kumubura nere nki Gusii yakuru because batebirenge concern yabo yarenga about Gusii so again tiko keranga bandi bako gitumuka kisiasa gavana tanya komocha ase mikutane menge asa magendera kubanga state house ebe nandoes ebe kabisa nande umurari eyare kunyareka nga Pomas yoka Nairobi no abya magendera abwente kubange aseta iyo chi hoteli kitubwate chingiga aba Gusii baito bagachire baga developiri bare gocha baikaranze bagambere ebinte professionals imbayo bakaseito gakiroga ndoje na watachiro yonda kega ringa neriro munwaye nga Nairobi yoka yarengi gokoro angabona tubwate simbarati yarwete Nairobi ekyagera nere egavana ya Kisii leader egera togocha Kisii tari Kenya nero mugavana angabona mangana umwana ominta goteba na ringa ekera bari bakorete gari no mugavana nere in readiness yoko invite president na arangiri professionals Gusii toikaranze twakorire emikutano nebikao na intu twachire na gento kiek policy concept gose pepa egotebanga aya naro toguchigosaba president emekuta nerenga simbarati akorire Gusii inki arangeirie erebu no murai mbara ikiyuti arangeirie ekere president yegocha Gusii twenda senoko nimbwate aya naro twabangire toguchikoboria twenda senoko nena bwate kwa mutachire mbuya mono Boro simbarati gavana ya Kisii county umurari maramange mpaka on Thursday mbamide tire president kubanga umuro inga kyago cha Gusii Boro simbarati ari kumenyoka media una mwaroche abaka bari bande bakora chipresa geko atari mere mata gitarorokane ka ngankororare kurukuri yara appointment kuri ase president so Boro simbarati no monto focus tikokorera abananchi na kokozavu na ko coordinate ne president na national government so tari kiregento kegocha social media gozase media nga governor na achitaka umira ne president nyamwara atumirwe bicha arore mbarenga barenge ngibagambete buna ongwaya gokora ongwaya nemere makori na basani bayo na mangiri uikerero kaneta fauti umuntu urikire tena sama SMS ibirisa tanya mwara nene kwa mutajira eju ya bazi watching you live from Bosanza BIG Simbara is the one who was voted so is the spokesman of Gusii Onale barama kikichomi diga ango batotebie omonogari wabagusii ningo abo babwate siasa enyinge matiangya sigwe no monogari Gusii ni honorable Simba Arati Jaimo why do we accept to give a first priority to a person who is against development unlike one given development so the president should be given a first priority in Dr. Josh from Taraja Kisii Nyamira This Kisii Nyamira aspiring Vice President Mwanyagadinge, United States of Minnesota 2023. Our team is led by Rosalinda as the aspiring president. Please, Minnesota family, we ask seeking US about Minnesota Rwanda, Nabumbuya. Benz Wagai watching live from Minneapolis. Great information to the community. Biyamona asibali mwatomire chujumbe chaino azemambi ya aboniga. Ngenda sesi miandira direnga chiachiro ngonyirire ndira kitetura irana nyamwaro tuturane ase county tojuko kwa na development ya county ya lakini ingi kiragere oyo kabero mugavana bwe county ya Kisii James Maribongwae na Josh Mangi babena nabo bago kwaniro mu Gusii ikaboniga na ntumaite bakorde mirimo ase miaka 10 tutarara abande bago kwana tumakwara senoko Mangi na James Maribongwae nabarai babere miaka 10 ase Gusii igo babwate gendo yekoro kunga direct touch no mu Gusii oyokoro kumangi na James ekero ogo consider murai yonde wens ekiagara to ase rating mbono to rate macho gutara kuna mu Gusii directly ekiagara James Ongwae na Mangi mbaete projects across the county bakora baka
contractors bagakora barule bursaries previously yani mbabwate ogokuna kore direct gochia se omugusi igo bagendere gukwana ekero barororo talinga bagendere gukwana buna representative leaders bomugusi mba kweyongora nga ntwagambete tugakora bono tigatokire oyororo ragambe eria kabere ngonye oyororo osinyirwe ikere president diga maikere mbarororo buna barai barengeo inki tora baruseri ororo anya bagwikere president bareta magendero let them go buya sana ndagitene no kwa ningane iyo nanto gwere naso ningo bori na angi kiragere onkwae abo motangani como Jiraira oyo bakorene miaka 10 asegerogio DM bonane como jagara na taja Gusii kianero kwante goro teturanda senoko eno kunga kioroje Josh Mange nongwae abo batangani bono bagara de arena na baso ire Kenya kwasa ongwae nagaste kwependekeza ande mbuya kemwanya bantu kokonya gukina mugakiri bisongwae nyasaye umuseseniri arigerete myaka 80 kege ebore taike 80 mbuya gwanjirana kera nyasaye usenire myaka eyo nga ebintu mbire na koreta singa kigete wakire nyasaye mbia mono so ongwa taranjirana bakabono iga menya tase gentu kuruka gesungu nga self denial taranjirana nga bono timbwa tigurupu tindi ase siasa area because politics ne group y'abantu gete bako make decisions ya about governance ya segete so taranjirana nga nabwate myaka 10 are ko make decisions about siasa ya Gusii Kisii County tanyara guse agakora bono igo yani igabwenete anya gukwanirwa njira nenga maene ingakiyane njaitete governor former governor Ongwae ekiyuka na kiasavete kuru ogo tanjira nanga maene inche na etetu nengakiyane bono iga ingakieroro no murayo chore tunabana inchi Kisii Paul Simbarati tiga tukwane no enkende tubwata tiga tumurigi tokore consultation ubuna bwo oburai nabo kwana perspective very number 1 yonda de ukani mwana ominto nga Ongwae tamenyeti asi okuyanga dinayo menero teba bono meto no kwando Ongwae kabono moigulire Ongwae ogo tanjira na tari okuyanga 4 years now emiaka 6 oike miaka 80 mengi onda te como nyoringa erebune youth obwendrete gochoru kobe kurende representative ya abasai Kenya ngim igaraire agatiga omuga kurenge 94 years mudia wori akabeko manene bwabasai. So that disputes and dispels fears ingaki ngongwae banonkia kuri Ongwae tali kuri ya kende yons tali kuri kero gya siasa tari gya siasa tari ko goswali tari atagete ko ba appointed kera kwa te badi tangane na neri ba kweri na lakini tali ya siasa nkori yale kero lakini tali ya siasa mo sacho ndebwensio menyete insi yelioba kale moyo na bwata aspirations munere boy gonga kimo sacho ndebwensio le insi yelioba otarabe miaka 90 omubero yokwe nabokulire lyo muizeke kwa ranga ki oyo nomu ya egento kende nare kobeka nkelinga ki ndote tikoleta politics ya division Gusii gati ya omondo okurukumatiangi na Simbarati na Machogu na Maangi na babo James Ongwae kolengana nae nonyeroje nero wekabonia wekera lero division tayo kermo jete pa masika banata yeta division itaye division ekiagara ekikerororo nkelinga Simbarati tabwati enkoro yo Gusii igarengereti ebintu biaye kolengana nae atachitioro eno kukora kwa nango umetho jire bone county oterna gavana ni garengereti ebintu biaye nanu mugavana ochorire kura abantu chimilioni ase county ya Kisii kiora kwa ngane ama ene governor Paul Simbarati no una musike Nyamira tebire igarengereretie ebintu bya umwananchi Kisii County bari bamwagerete chikura obagwera minini yani asobunge so Paul Simbarati
na bie biagenderete buna oyo mintati atangane goteba simbarati konzani ya ene giringanga kyomuntu Kisii County bwa change ebina byarengererete siasa ende bagokora okoni family nga simbarata ryo igabatigirete kanyago kogosori inje tigankora emirimo ine erarengererete Now they are modern quality surveyors out there do Nyamira do they have a list of professionals? What is the profession of Nyamira? It does not cost anything for Nyamira to recognize Honorable His Excellency Bauro Simbarat as Director Governor Kisii County. Na agoteana rende na turanjirana ndate modern quality surveyors ondete yotange Simbarat inche narenga se secretariat ya Simbarat twarenga abantu 8 ne ntwe twabangete umuroberio ne strategy yo koleta Simbarat ekero murai achire mamencha na promises na plans mwabegete in office igotalinga go mwangete igongo address those issues bunachire ndo iwana ine so inje I'm tindarama umugabana Simbarat ekiagara nere na krite ngene kora ngano ya dana tora moriko organize via na mugabana begondi agisi umugabana is ngakiata kete more recognize tinda manya lakini na kororire lakini na kwanire at bya recognize what I'm not recognizing again don't recognize Simbarat ne bintu togo chigukwanira bya sarekire asa matuko asemetie nyisita abeiro office na kiya kogera ntari ko more recognize ntari ko recognize ebintu ebyo bigo korwo ebintu bire buya kabisa tabona ngoira tora se account ko bayira na se account manje mori anda ko nyeru no ruwenyi ndoro ngo monto 10,000 ase mambia boniga with the bill elio go toma business number 888-090 abuno go toma emia ya moyao account name Ndizi erinde ko ande chiri bukomi bono mambi ngagenda producer ana yabekira bwa screen yawo abuno rojeigo na boko enda senseme yo business number 888-090 obeke amount 100 mia yamo alafu ogotoma ose account name Ndizi kero watumire igo na boko ebwera 10,000 ase mambe ya aboniga a business number 888-090 amount beke mia yamo account name Ndizi NDI said in the bwebwere 10,000 ase mambe yaboni wono toira na ase county revo twarure igoro twakorire twajira ase county kolengana naye mugabana obeiro abisi gosese county ya Kisii amatuko ange emie yamo na nemedie nyigete ire ngora mwe asemia ase komi na ire ngora mwe ase komi to makorana mbiri bitaraikirana ose mbiri bikiranire tojakere Nyamwaro tojakera ayemo ase komi asama tukimiem enoku omugabana witu otemire nabongo mwaisa na ibere ase komi igoyo Nyamwaro ningiora ere igabana Zimbabwe urarati obeiro bizi ange emia amatukimia yamana gweta ngiora mwere eyemo nande gwandire naye kwarenge asensemo yokubeka emikakati yomugabana ko bobisi tumaye na senoku ne raisa tunabadote igonko umugabana Simbarat yemo ase komi ase ngenjo abete elected akuru kumugabana Kisii County keki yokanda mwere erieta ase ngenjo abete elected aro mugabana manderio yake ngote ne producer ali abantu baramanye magai kwarusi ko moyemo ase ngenjo abete elected buna umugabana Kisii County ekichinde kyonsi pi tinkomwa ekiagara ayema ase 10 ebirengo mbiri oligeretie ebingi sana ndoligeretie tali N'Amagenderero ndoligeretie character ndoligeretie unity ndoligeretie success ndoligeretie amangana implementation of the strategy vision yaye ebintu ebina byokoliya okoligereria bimanya ko bayikomi onda tegoteba iga uchi asumu Gusii oyombo ulinga tinda asika umurai okorokwaga bana Simbarat nateba ninsigete murai okoroku Simbarat ebintu nsigete ntasigeti agokora nambe yemo
ebinto biramang'ana arana makongu sana omorari namba eyemo ntobwata amang'ana akoroku pending bills echio omo control of budget atebete chibese chia kanuni ekero gosoma ase a report ya control of budget egotebanga akane tare 17 omotienyo omotangani 2023 a report ino ere published agatebunga akaba akane pending bills pending bills ne chibese chigo chamo chia contractors bakorete chie abakori emeremo chibese chinyinge mono chiramo lakini chitarenge chiarenga accrued koru 2014 mpaka bono igotana gwakana number 2 ina maana manene sana number 2 ndobwate gento gekorokwa nga appointments goche county government igonda tegoteba nga tinsigeti simbara ati tinsigeti oko appoint kwa bantu baye igotobwata abairi 10 that I can name. No bad evidence that you have name lakini Yes, bad evidence because we have the evidence is that akaro makori manyirenga ki ayemo murominto either evidence do mate to kwebisa nga ayemo murominto 10 appointments aba waziri amonechi chief officer isano abairi baye direct why do you want number 3 ntobwate wende bwanga kepya ngwa enokutakire kekyanera violation of the law and the constitution amangana nara kurukunga audit do you want akora ya HR audit kwa hiyo ere violation of the law ntobwata amangana kurukwa tendering aete chi company muna bono na grip project ko na group areta abasani na abairi bayaka babeko aga dismantle committee kolengana buna ringana libekireria procurement proposal amangana amakongu kire gento kire at a standstill kolengana nae ayabona gento ko momoji pending bills asena na wikeire na nari getabairi abo watano bamaite kana boko none kotio erese eno tali egio kama ngana na mangara eno kurende ne nero kiregeka anto ta tia kiregeka erena amete tiri era bongana ba ben 7 ya maete tiri atigareti choka kore ze tote bina 7 yo maete ngayiro 7 na taka gochakira nga governor tu kuna soete momaete omobere ko bwata afya no bongo bure biya na afya nero kiregenda gavana mna swate gende tangani obuiburi bwa kabera samario gaito gaiga igaba atemento amege disongo bekire system obuibyo ubusire abaibingo chura bare ikorera bare lakini mwananchi okonyekire rero iga omuraria kware kubuguri simi wa Kenya gitari ende yon sub county dispensary ende baka yabe oburia nga epana donera na bako kote yenero bagasugo obori ngaspirinero na bakote yenero entetere biana nero na bakote yenero echina chichintetere no to chakira buburwari wamanya kogenda bono echinde cyatuka ebi ne bintu byakabere historia za serikali yeta yongwae so eriti na moiretiki omosani one nyamwaru andi nero kabuguriri chipagi ensemeri ende yeta moinaria no mete kara ugo gotebuna chipagi to jagote na tingo atibaga moinaria amaen na na ringe kuro sana na serikali yeta moinaria ase miaka 10 mbasi mba nyorete none chingaki kyo korengera ringa obo chabu obwasumbwire dam side obwasumbwira abantu baitoga nyambera ngakitoko bako governor urikirie njira ogo chunchu amasakara kurusibu kando amarabaira nororo chichuba kando amaogango sime kware bwango iga abantu baito mbabwati muntu Kisii county bono iga no genda no mubiro mwari kurusi mochari igo moko genda momigirane timari muikaranse kurumambi bakasanane kero mugurusi mubiro tonyora se parking people's park yani asa abantu bakogenda onye no muiri gogotebia nganganye umuganye tigangiche ase kente kya kwanira pending bills ekina kiegento kene kiagera na Max eka serikali ya eta igo yare koena na chitenda na ande yea echinde chigotebekana chirenga chire chiembeo governor chire orosire commission eyegendrete ekurwe report yo mwari wo umutinyo utaraera amawe ngurwe report about pending bills
ekena kimoroche chikateri chigokogera kero kendo ibu nateba no mwana harakati na bora nyoro meni go boke uno mwana harakati koga mono tigankorere nkwa na bintu bire bitigarete government appointment ne prerogative ye governor oseye authority to appoint to serve in the cabinet or in the government and umuntu na wata qualification period because umuntu naba Ruto na umwana wa ene ambassador usinare deputy whatever no mono ruani Ruto nga because umwana wa ene ambassador na for neno mageni umwasiro itomati umwana wa ene re rigo advisor ye ministry nere PA iga amonyorete karororo kabwate qualification so eyo siasa nke ya bai ya yota nganyarebe no nyamwaro kweguro wegerere yo mwari onkorero morari oyo kwanire nga governor o appointiri o chire ase audit eria okora y'abafanyikazi nga iyo mfayorese ni ofutero nyamwaro oyo oyo rauroche musani oyone noyo mobo bwe chief victim chiria governor agotenga tigatorore nga oyo ninga kiarigetu ni ghost worker nyamwaro kara rero ngo tenga igasi ya enereri ndia beta advertised ndia applied ya advertising ya begetu usina kiegi kemogecheti nyamwaro wethe no yongo komoyaga na ghost worker nyamwaro nara wona Julius Otungus other nyamwaro was there immediately Ongwae took office in 2013 what did Ongwae do in 6 months Simbas not done oinero ko body boygo Rija Eric Okari omwoigwa baba gijonjo from Sugobia Jiniko Tundin. I think the former governor and his deputy they are pretending to be near the president in order to get something but at all they are not representing the interests and the concerns of the Gusii. Bine birengelia ba Kenya ba kurutaga kabisa ba okwana nara odena Simbara this is ODM and they cannot speak against Raila, therefore he cannot be is not suitable to be the leader from Kisii community. Bajogo is the correct one. Now then I run this TV biamano say GSMS yinuma ndetuma asemambi ya aboniga umurai oyo ogoteba nga ere no mwana rakadi oroje oraisa goteba buna ayene nenda ngonya somana ngonya refresh ndendore na ingi bamineti nagaro wadena Vincent Maina nyamwaro era kare kubona nyamwaro aine gostuaka bona abantu bajagire kubura maboli gaga lakini ngwera neliore ndagete goteba one as advertisement ya koretwe yokolika abantu in 2014 I had applied for the position ya abantu tokoro administrative officer and I was absorbed towards the end in 2015 and so my PF number is very clear in 2015 as at August last year I ceased to be a government officer. I resigned from government ngagenda gukora ibintu byane. That should be very clear which is abantu baminto. Number 3 I want to address ibintu bibuna bikobwati ayano mfanyikazi wa county injetini mfanyikazi wa county I resigned in August last year. Ngiarto ka resign I went for green pastures. Okay, so kwali getune administrator tali enforcement officer that is that's a story of another day. Not a story for another day. It's a story of today. You see people vandalize information in the street. Inje gonde administrative officer ogogugu gabu oriye okanyaje kine bus choka gani anyore the administrative officer 3 we count government. So there are issues when you get a good job in Kyokoberas. We are not stagnant for yemere. Number 2. Ngo kwandiri bagake nyamwaro ira neri ga tena nyamwaro that the Edward Ogo who was the Auditor General is the German Bending Bills Audit Committee in Siaya County. Almost every county has formed a Bending Bills Committee. Magoso naro simba korosi Bending Bills. Amagoso aro naya. Under the PFM Act, Regulations 25(1)(b) on county governments, in limitiere igoria expenditures. Number 2, Number 1,
ekero a control of budget ya iruri irube egote bunga tebichi county nechi serikali chionsi chiaka nechibese igo a auditor general or certify that the pending bills have a clean bill to be paid for. So omanya gotebia control of budget akana. You cannot go against the report of the control of budget as per the law. As in a gang ngorenga out the general. Robert Edward Uku. Lakini wanojira kwa mumya kamati. Nerenga genge au jigo auditor nde binto binde. Esanzi ya siya. You cannot nabako mwana kamati. But you see what happens. Ekero koba ekero mugavana atagete audit report. Buna bono yosoet. Taria magos erebu yasan. Tindiko mechanic tindiko kana ngeki mbobekere. Erebu yasan. Lakini ya magosa ha violate tinaye. Igabwante kurikira auditor general uyoro oboniga amotebi amoformally a special audit committee echekore egento gekoro kunge special audit not him forming egento gekoro kwa a task force ye audit committee ekerago kora igo ochire mamincha nelichiko ondete yo kandire ngambobe eno kwemogiri okoboko kora akebaya host ngote gokwanore tweba asa mangana ya establishment ya dump sites nari kali rube likagenda se ministry ya environment na kwarika ebon nyamwara nari kali rube nka omo waziri environment nga copy omo governor nga copy assembly egento gekoro kwa establishment of dump sites amangana amayasana lakini go ikobwa atigento kieke lichiko na kiri goteba o identify place orangiria abantu bense meyu moikaranze mokore public participation banchirane. It does not only include ekurende ya Nyambera, it includes amangana akaria se school warari asabana bagosoma bare over 2000. So establishment of dump sites telia magoso amangana ayo mwana mintago tebanga chikwerende nga gochunchuga chikwerende. I have videos and all other photos ngo koroki buna chichube chiago teba chia tindegetu ekagera tukaraiza apunga ki tago tindeka chichuba no bochafu bwensipi angena asabantu bale. You cannot establish a dump site ngonye to highway license na National Environmental Management Authority no be president. And finally yada ikaya mekiara eno kugireka sana. Yes, and finally ngoteba iga ego tutage to mugavana akore emeremo korengana ne katiba nilichiko no chigonte aba ni kanande na badora itoje weekend tokora mangana ikya antonya kore tibuya enogo kendera ngake okwane ara muchigonte ina na nyamane na chukwana ghost workers igombayo na bantu bae bakorte kasi mbeo kora kendera keno kwa keko tonya ebiro bito bya minyo kirage kora tugendera nganoko so far eturaba abantu bako irukere bintu tusogotanga abantu mbale bakorete gasi embeo ose mbayo batakorete asenge commission iri nero tuisogokana nga bending bills commission imbobere Kisii county etutagete guchikogenda sabantu baito chicontract bakure amadeni Nandi county yakorete gende it was the first county okore gento buneke bono iga Nandi county contract terigo ba advertise besa chitaiyo abu no toro Kisii county chikateri chiro chigika chirute chintacho kuikaba tumekaba na harakati oyo minto ngomo kwanira ne mubulinga nekento ba mwete kuikaba tumekaba na harakati buna nyamwaro kuruta chintacho kuruta chingumi iyo negasi ye chikateri lakini bending bills commission kobeku lakini egento kero mwananchi ago kerete oyo kworoke kateri maete kateri no muntu okorete bintu bwe korete gasi bona buna bali bande bayoneretia marieme umuntu are echibo bisa yangirigacha embego orete embego bwe oneri oteba ngana supply ete chimbego chingana iga ne company yae ine kateri chitaiyo ekateri no muntu bakaba abachumbe mbale bachorire bakorete chigasi chiembeo inge company yane nja korete gasi geteta kire 40 million ende 200 million ngabono gaba na abwente kungakana e company yane nyore chibe banya talibo bagenda kwarora bakonda chibe ekero totere chiteka chinge tokore nyamwa amo producer na bona mende ireka isana ona bongo muri question mende ireka ngeyo tokorere nyamwaro
ghost workers imbaro ase county ya Kisii na bantu barba korte gasi yembeo nande rabona umugabana nigabwate niangia yo kwene kibuna ghost workers baruroro na bari bakorte gasi yembeo baruroro obosensi obombo chuko bogochi amatukari bosi amagoso naro tatagete umugabana atumiriri chiko ase o identify ghost workers until a proper procedure and law is followed kolia ghost workers tingo nyara go conclude usembara usembayo lakini mbuya umugabana gukora boyo yes tatagete umugabana I establish ghost workers baro ekiagara it will be baseless for me nchente bega ngaki ghost workers mbayo gusimbaro and then abantu bosangi mbaro bakuri chibeze chia bana inchi so it is right lakini abwatie the procedure that is why that is why omugabana arangiriwe to the Senate specifically gochikukwanira amangana ya ghost workers akwanete kiagera na 2 weeks arelease kwende manage contract korangana nayo mwana harakati yole yes imbrosi chekiyo umugabana atarabwati kanyako nindebi akorte no korande enogo umugabana mbo bare kurusi ghost worker nabantu batonerie mbeo ase county ya Kisii ekyo buna Nyamwaro atikire goteba urenga secretariat ekyo nakyo gabana aigwana netene secretariat ngango swa nturigere linga muntu kyo mwana kyurarie gose muntu kyo takere gukora emirimo lakini taiyo embeo gukora ya kanu ekina kiagasete ochire mpako oretire abantu bari qualified yegasete ko rigereri auditing ya ghost workers asago sire nekera kunire chikateria ina arama gosoka gabana akorire ekera kunire chikateria ina magoso barangira ni mwara bagakora kamu akarari gakego musuchu bagateba mbaje bakora uyundi kurweri baka post tuma iria se bachiete gusini chi finance chia gwitituroete Nyamwaro ghost waka kuchi korusi gororo negento keromo Kisii county ago atagete ichiko kyo mugabana tarabwati karongo some SMS era Nyamwaro omaunte ichiko kyo mugabana tarabwatia nande yacharara Nyamwaro karongo bwate bati goigoro achora kwana mae kunyirania gendera gukwana Nyamwaro mae kwerenia SMS yane yachararire gendera gukwana ndate ko batebi akero manyito gochikuru office to gotiga pending bills shiembeo chiroro what normally happens asabaga mbigo sabara ibande bonse bari in government igoko make sure nga wakanire ebintu biri byembeo bya obionse what ebintu biri legitimate to wanani ngono kwegera mugabano rwetona nakore tindiko mwegerera nabo wakwane nago ikomonda abange obisia tindiko mwegerera what I'm saying from natural understanding ngaki muntu tagotiga especially buna pending bills ngatigete ororo ekiagera na matengo cha gokorareki wikache kubwati tinda tebanga kerokende kwerende itekai ekiagera inche nabeire ngo no ene kero na renge serikali igo na renge koimuka na tebanga ki egenteke nkelibuya kinde serikali inje na reko oversight ya serikali kinde serikali so omugabana okisi egenta bwendete gokora abande bakorete 2 weeks bagasokia report ankie kekere kenene ekiagera Nairobi county go yabwata almost 60 billion Kiambu county yabwata almost 620 billion chibese ichi akande Kisii has 1.3 billion ningi kerege kongurende a task force yetara akora erwe report bali legitimate ekiagara no ene control of budget akoma tebinga kwende chiri chibwandra chiri genuine akana inki atari go akanera is the question ambe kabisa Enoch oyagote abuna na rende na onyuru go sokero robot korengana na roje mugabana sokero go robot ganda so maje semezi berisha togaiga Nara then Edward Oko is the one who bought those structures that you are talking about. Don't mislead the public on how the procedure should be. The government has got many strategies, advisories, and it cannot be wrong. Duke Mugabe, then I can honestly say that Nyamwaro is correct is correct by giving Simba 1%. Imagine other counties have already insured adverts, including the health sector, but our county, it's all about the nepotism.
oindi ukinero rebirangarari biaegabwo. As a keen observant, you cannot compare the Ongwae government with that of Simba. For the short period Simba in the office, we are able to see the tangible things watching live. Oinchavet Akunga Maranga. Yomuda ba Kenya bana wenda de gotoma ujumbe. That the government has got many strategies. Government don't have many strategies. They only follow the law and the constitution. Ya kabisa Enoch kwa nango torikiti kokoro murobiri yase mambia wani na mangitu akwande ayenga kioroje oya tena banyodiro gosokero bote na jigosti waka benig misie nende na embeo banyodiro ayenga kioroje banyodiro gose bona libaenda to chunjuka buya na korenga naye omo musani one Nyamwaro chikateli okoranga chiamo irembe chiamo sugumire sana no mwana rakati so a commission area ya appointed ne bwate timeline yari gukura ande timeline yae no mwari bumutinyo so okonyo rutima etinkere taire kiko senchira kiatumeka komesa ngabanyori igokora ngana baranyo una chikateli chira gosugume na ana bokoranga chikateli cha koire pressure bakani ngambaranyo timeline nero Nyamwaro dietandiro ya garo kumena ni gotomero chikateli na mbeyemo no ninje ndade ko muboli ngaki ndi abe government spokesperson igonene kateli that is one akera go de chikateli chiampushi ndi abete pushed akabe government spokesperson because omuntu gwende kobaga okwana buna okwana because he's talking from the government, which means he sits in that government era okwana buna ngo. That is one. Number two, asubuki mabwane incheno muntu nerwanerere sana na nanya gosugumu na muntu muburiye gento abantu abo akoroka chikatel neroka bamanyete in their own class eyensiasa babangete nga bona Nyamwaro akorereki osugumiro finally gento nare goteba eye ne report ya failures ya Simbarati ntobu ati chigari boniga nemuna kurwa igonko genda kurikari rube go check unit chigari 33 echia uretwe egento gekorunga insurance asengencho yake akara gukwana igoro ya cartels. I'm interested inga waziri area yabe ku office nebwendere tere tunegari na ende iru functions iganari chigari 33 na 3 igochia uretwe insurance na APA ekaba cancel evidence biretaje bose ne byao Nyamwaro no ebine bintu bi office ebine bintu bi office ngonye Simbarati akolire ekwerendeye korokwa amangana korokunga pending bills anga oakanire kateri yagoteba bono anye ne kateri kale gokora ekale gonsuma kateri ya insurance anye ne kale gonsuma ngegere mbori abagusinga ki ngiya kogera nonye bono ambulance ndori gochibotwara egari yo mugavana yoka GVN 045A tebwati insurance ukorangana na bweka igagotumia insurance yabegete gari ya personal egento gekoro kwe supplementary budget ene supplementary budget notice ye ya kwerende supplementary budget ya Russia pending bills p including chigari Nyamwaro binde ninga ni to je weekend to bikwandere lakini magosa yonzi na yaga bano yoso ire kyara na nyore binde bya insurance yabege na bose akare insurance ye chigari chere che serikali obwende kwa kana pending bills lakini boka baramna bware ngororo ngete wikora kabishe bintu age karo to teba eno kukwana ngo to korra nje ba weekend ga to korra no weekend ga to korra mana weekend to je to korra mana yonde te goteba nje tuli go nkonya igogo konya aba Kisii county nesera kwana eno gutokorra tigangira kwana to korra weekend nane moje to ribinte kendra desede kaya mutwaire chinga ya mono tigangira neria samangana insurance Nyamwaro oyomo oyora musanyo na arengo ekera serikali yongwae bakuri insurance bakamera ochinda bakankwaro chaba MCA bakurira Nyamwaro na asabu asa serikali yongwae ekero insurance chipiri chitari gwaka nche insurance Simbarati
tararo sino budget indangani bono supplementary budget yete tigu tirakora no wiki ibere bono yete tigu bono kubuka mambi oje bake studio oje go blame omugaba no soete oge ntokyo kakiaro sibune supplement iga magosa yana ari yiri chimwe taraba affected oche como vekera yadogorra mosigo we serikali bale ina magosa Makoli, this is it. This is a case in court. Simba Arati sponsored. I was there in the drafting of the petition. Buayeka motonto. Kotenenie budget eye nga ngoti werebo tuko. This is the same budget ye teneni riere court. Wayul again to tokor ka subsidies. Again to tokor ka subsidies. Eke supplementary budget ye Simba Arati ateneti last year. A budget ye no haru setie supplementary budget as a main budget. Kwa yule ekamanya kogende kale 57% budget yekoro budget yekoro supplementary tera haitiku I tell you because I have written the control of budget tiatokorega atumira ne weekend nanto kwa na mangana mangi kiara ntonya kode titunyomore asobogare eno garuri ngana lyo mweri ase second ya makaindiri sali bere bitu bya rema tukira saa 3 na 10 karu eminenti ujumbe yao ya mweri tumira ne weekend omorari na Ndizi TV family ngima ya kuchagotwa platform ne Gusii ase tuikeire tuwentokore progressive politics yani siasa ile gotusikiwe chibusi ntokora siasa gopima na chinguru kwanyona no mpaka omugako rura maino igategete basindana no mumuru kina bona omuru kina bona gara wake ko bya nyoro kurusiria maina ya tigarita abere lakini ndotete kogenda ke wangi ndotete gokora siasa ile progressive no nyamba liko nyabana rire ase oburayi bwa etire totebona bono siasa ito Kisii county enga kiende komanyanga ebintu biri bietiru bono tokore amagenderero abantu baitu abarayi babegetu aba MCA abachumbe abagabana no nabari bachoriru na omosike William Ruto kotusafu tieto ba maskani na ndeto bachinga bakore mirimo nyamwaro asese kende ya mwakebiro byane bere ngo ikorunde Ndizi TV biyamono ase ogotobeka litko lyalero gaiga naende ngoira limbiyamono Bagusii baminda batutegerera aseke karanzeke koboria Abagusii baito nga president ngochere Gusii otoletera amagenderero mwarigani buya keragocha naende tigatusabe bintu bigwanerete bichieto asenge njyo kugendera goito nambende umugabana Simba Arati ndogosigete gachio osikeri chiko ne katiba koraso bwango gotabokia promises wakolete asenge njyo kugenderera kwa bantu baito ekina kitoganetie buna Gusii mbe mano mwajumodero twa irejina nyinka kirakinesa ali debate ndonye debate njata ko bwata insake ko jibozia bagre biro betu bere anabonda ko bari request na baje weekend kitoranya jinga kitokora mangana yo bona boko bade tariki kibara beri kibara ba faire be weekend na bago tokora mangana ikiara bona ko nyato ikire astwar ko tajemme ke kabisa ko ndakini biro bere ko wagana be mana ko kwacha ko Ndizi TV ne roban sumausi tin ko na best 10000 ko de ndra ko to mai kese ali biro bere dro antera korwalia lakini antivirus ngojare arwe 200000 asomo boibwe wiki ko gendra utoma abora nyona likana kwa 10000 tiga baba antivirus kwa 200,000 ase ritukorera maragwa ko toma chukubati mero bilietu ya Ndizi TV nero bwansu mosi na nyengo wakira nambia mono kwa ba munanje watoremera iko ba munanje no likubali andira kina atemire nanje kwena kina twegire getware ngina sara nyarangi ontiza somoro beri bwensa kia anto ikire boniga Joshua utanero ne kuna malio ine chibicha gotira senjera abene kurwa sense mire studio na nyengo tene gente kiane kana gente yansune kiyotoka me Ndizi TV bwansu mosi unabotambe ndoke Brighton Makoli.